bagi masyarakat Jogja. Selamat pagi Bro and Oke, mungkin bisa sedikit diceritakan nih Pak, acara ini acara keberapa sih, terus apa aja sih yang ada di FC kali ini? Oke, untuk hari ini ada hari ini dan besok adalah event Jogja Air Show tahun 2018. Yang eventnya pertama yang kali ini adalah untuk memastikan rekor tersebut. Tapi bukan hanya itu saja, masih ada RC para motor, ya, ada 20 RC. 20 RC ini pertama kali juga. Pertama kali juga. RC para motor ini di bawah cabang olahraga aeromodeling. Aeromodeling sendiri juga pembinaan dari Tasi Federasi Aerosport Indonesia. Pertama di Saya kami bawah. umumkan bahwa penerjunan terpaksa kami batalkan karena keselamatan, demi keselamatan, yaitu karena anginnya lebih dari 15 knots. Dan Tapi ibu dan bapak-bapak tidak usah kecewa ya, usah kecewa. karena kita di sini sudah ada pesawat-pesawat dari Pasi. Pesawat dari Pasi ini bisa jadi background foto-foto, yang hobi selfie, hobi selfie. hobi ngefoto.